English to Indonesian. Learn, have, equals. memiliki, Future forms fast. Welcome to Synapse Lingo. Hey there, ready to have fun while you learn Indonesian? This episode is brought to you by Synapse Lingo. Visit www.synapse-lingo.com for more resources and freebies. Today you'll master the verb have in English and its Indonesian forms like memiliki, and future phrases such as kamu akan punya, and. kita akan memiliki. Let's make your brain do a happy dance. Your goal today. In just a few minutes, you'll speak future possession like a pro. Your mission. Say, I, you, we. They will have, naturally in Indonesian. Dia akan memiliki, itu akan memiliki, kita akan memiliki, kalian akan memiliki, mereka akan memiliki. The casual. Kamu akan punya. And the base verb. Memiliki. Bonus. Feel awesome. Form parade. Repeat after me, short, punchy, and rhythmic. Have equals. Memiliki. You will have, singular, casual, equals. Kamu akan punya. He will have equals. Dia akan memiliki. She will have equals. Dia akan memiliki. It will have equals. Itu akan memiliki. We will have equals. Kita akan memiliki. You will have, plural, equals. Kalian akan memiliki. They will have equals. Mereka akan memiliki. Negation tip. Will not have, equals add, tidak. E.g. Kita tidak akan memiliki. Funny mini dialogue. Listen and shadow the lines, yes, with dramatic flair. A. Tomorrow, will the app be ready? B. Relax. Itu akan memiliki. Semua fitur. A. Nice. And me, free time? B. If you finish early. Kamu akan punya. 1 jam tidur siang. A. What about Rudy? B. Dia akan memiliki. Tugas baru, tapi juga snack. A. Team, listen up. Kalian akan memiliki. Pizza setelah rapat. B. Great, then. Kita akan memiliki. Energy jura. A. And the neighbors? B. Tenang. Mereka akan memiliki. Undangan juga. Call and response drill. IQ English, you shout Indonesian. Ready? You will have, SG, casual. Kamu akan punya. He will have. Dia akan memiliki. She will have. Dia akan memiliki. It will have. Itu akan memiliki. We will have. Kita akan memiliki. You will have, plural. Kalian akan memiliki. They will have. Mereka akan memiliki. Have, base. Memiliki. Culture tip. Memiliki. Versus. Punya. Use the right vibe for the right moment. Memiliki. Equals neutral, formal, great for writing, presentations, or polite speech. Punya. Equals casual, everyday talk. In future, both work. Kamu akan punya. Casual, versus formal like. Anda akan memiliki. Street smart swap. Do you have an ID? Apakah kamu punya KTP? Formal. Apakah Anda memiliki KTP? Lightning quiz. Fast answers, trust your gut. Translate. Tomorrow, we will have a meeting. Besok, kita akan memiliki rapat. Fill in. Jika kamu belajar, ____ lebih percaya diri.
Kamu akan punya. Choose the Indonesian for they will have. Mereka akan memiliki. Say, it will have more space. Itu akan memiliki lebih banyak ruang. Make it plural, you, next week, you will have a test. Minggu depan, kalian akan memiliki ujian. Base verb, have, equals. Memiliki. 5-second challenge and goodbye. Final sprint. Create 3 mini sentences right now. Kita akan memiliki. Walk to. Kamu akan punya. I'd. Mereka akan memiliki. Rencana. Thanks for listening. Keep practicing daily, and visit www.synapse-lingo.com for more lessons, games, and goodies from Synapse Lingo. Sampai jumpa.